Capitana. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó azǎngagbe, azǎn 29gɔ́ ɖo ayidósun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbe tɔn lɛ́ɛ, mi ná tunwun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé ɖo asú kpó asi kpó sín akpáxwé. Mi ná mɔ ɖɔ jí nǔ gěgé ná tíin bó ná jló mi, nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná ba ɖo asú mitɔn gɔ́n bó kún ka ná mɔ ó. Mɔ̌ jɛ́n mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná kú dlɔ̌ nǔ gěgé tɔn ɖo wǎn yí sín akpáxwé. É ɖɔ jí mi lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá dǒ fí, bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, é kún ná nylá nú mi ɖěbǔ ó. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌. É kún nyí ɖɔ jí ɖó é ná cí gbɔn mɔ̌ wɛ zɔ́n bɔ è nǎ bɛ́ wezun bó ná byɔ́ boutique lě mɛ, bó ná byɔ́ magasin lě mɛ, bó ná ɖo nǔ xɔ kpé wɛ ɔ́, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó semaine élɔ́ bǐ xwíí mɛ ɔ́, mi ní ma dó ta nǔ ɖaxó ɖé mɛ ɖo azɔ̌ mitɔn sín ali jí ó. Mi mɛ e ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, planète Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé jó dó xó ná ɖibla byɔ́ tamɛ nú mɛ. È ka ɖɔ jí ɖó é kún nyí walɔ ɖagbe ó. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a nǎ lɛ́n ɖo wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, gěgé ná tíin bɔ a ɖǒ ná lɛ́ vɔ́ yi gǔdo kpɛɖé ná. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Bǐbɛ́mɛ ɔ́, mǐ ko ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó sun e ka jǎwe bó nyí liasun ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná nyí sun ɖé bó ná dán nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Hǔn mi mɛ e nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó parfum Salomon de Genève ɔ́ ní ma nɔ zɔ nú mi ó. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní ɖó nukún nǔɖé ɖo wǎn yí sín akpáxwé, bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ ɖokpó ɔ́, mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, nǔ gěgé ná tíin bó ná cikɔ nú mi. Nǔ ɖokpó ɔ́ bíbló, nǔ ɖokpó ɔ́ ɖuɖu ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná cikɔ nú mi ɖo asú kpó asi kpó sín akpáxwé. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín ali jí ɔ́, mi ní ma ɖo hwlɛndó jí nú nǔ ɖěbǔ ó. Nǔ ɖěbǔ e mi ja bǐbló gbé ɔ́, mi ní bló linsin linsin bó ka bló dɛ̌dɛ̌ ɖé kɔn. Má ma mi ná ɖo hwlɛndó jí bó ná wá jɛ axɔ́ mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ka nyí agǎsá ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, le planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé, bɔ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, égbé sín azǎn gbe kún nylá nú mi ɖěbǔ ó. Mi ɖ'é mɛ bɛ́ ɖ'é mɛ ján wɛ ɔ́, mi ná mɔ le tɔn bó ná nyí ɖuɖutɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó tɛn nukɔntɔn e è nǎ ɖɔ è nǎ sɔ́ nú mɛɖé ɔ́, midɛɛ nyí mɛ e è nǎ sɔ́ tɛn mɔ̌kɔtɔn ná ɔ́. Mi mɛ e ka ɖo kinnikínní nyi wɛ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, xomɛsin ɔ́, mǐ kún mɔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó. É nyɔ́ wá, mi ná se miɖée sín gbe, bó ná wlí bo nú miɖée. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, tunwun wǎn yí ɔ́ sín ta ɖagbe ɔ́, é ná ba jǒnɔ we ɖo égbé. Planète Jupiter ɔ́ ka ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mi mɛ e lɛ́n bó já bló nǔɖé kpó akwɛ́ kpó ɔ́, mi ná kpé wú bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo nǔɖé lɛ́n wɛ, bɔ é nyí ɖɔ politique sín akpáxwé wɛ a, éeǒ, nǔnámɛ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jí ní é má ko nyí ɖɔ jí ɖó ayi mitɔn akwɛ́ jí wɛ jínjɔ́n ajǎn wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn kún ná nyí nǔ ɖagbe bó ná sɔ́ mi su. Hwɛ mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, nǔ gěgé ná tíin bó ná ɖo tamɛ nú mi bɔ mi ná ba bó ná xwlé asú mitɔn alo asi mitɔn. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é kún ná nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. A ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we ɖo fí, ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Pluton, planète e kpa acɛ nú akwɛ́ ɔ́ nɛ́. Planète mɔ̌kɔtɔn ka lɛ́ ɖɔ émí ná dó tagba kpɛɖé nú we ɖo akwɛ́ sín ali jí, bɔ é ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ jí ɖó sun e jǎwe ɔ́ ɖésú bó nyí liasun ɔ́, é ná nyí sun ɖé bó ná lɛ́ dó tagba nú hwɛ mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí ɔ́. Hǔn parfum Salomon de Genève ɔ́, tɛ́nkpɔ́n bó zán, é ná wa ɖagbe nú we. Mi mɛ e ka ɖo nǔdágan nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ kpódó jalousie ɔ́ kpó, wǔhwíhwan zɛ xwé wú ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi ǎ. É nyɔ́ wá ǎ, é ná hɛn xomɛsin gěgé wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, mɛɖé sín nǔ ná jló we. É kún ka nyí ɖɔ jí ɖó nǔ tɔn jɛ towe jí ó, akwɛ́ tɔn wɛ jɛ towe jí. È ka ɖɔ jí ɖó hwɛ ka kpɔ́n ɖɔ jí ɖó wǎn yí ɔ́ jí ɔ́, fínɛ́ din fɛ cóbó dó tamɛ a jí, hǔn a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ e mɛ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, nǔ ɔ́ ná nyí nǔ ɖagbe nú we bó ka ná hɛn ɖagbe wá nú we. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun wɛ ɖɔ jí ɖó é nyí kún nyí nú we ná zɔ́n bɔ è nǎ jɛ glagla bló jí ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Scorpion ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi mɛ e ko kpé wú bɔ Mi mɛ e tɛ́nkpɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ mi ma jó miɖée dó ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí nǔɖé kún sɔ́ si lɛ́ asyɛ́n jí ká bɔ mi ná ja miɖée jó dó gbé ó. Ɖě kpo ɔ́ gbe kpo ɔ́, mi ní sí miɖée sín gbe. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe ná tín mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní é ka lɛ́ jló mi bɔ mi já byɔ́ akwɛ́ ɖó akwɛ́ jí wɛ ɔ́, é ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ka lɛ́ vɔ́ nylá ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí ó. Hwɛ mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ko ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ko ɖó asi ɔ́, ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú wǎn yíyí ɔ́, ɖě ní lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí, bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é kún ná nylá nú mi ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Amɔ̌ nǔ tají e è nǎ byɔ́ mi ɔ́ wɛ ɖɔ jí ɖó mi zɔ́n azɔ̌ ɖěbǔ hǔn, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó nɔ azɔ̌ gúdo bó kpɔ́n ɖɔ jí è ka bló azɔ̌ ɔ́ ganjí a jí. Má mɔ̌ ǎ, é ná dɔn wǔvɛ́ wá nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e nyí Capricorne lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn gěgé ɔ́, é ná jínjɔ́n famille sín xó kɔn, vǐ sín xó kɔn, asú mitɔn sín alǒ asi mitɔn sín xó kɔn, é wɛ ná nyí nǔ tají ɖo égbé sín nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí nǔ gěgé ná tín bɔ a nǎ ɖo tó jó dó hwɛ̌, bó ná tunwun ɖɔ jí wǎn yíyí ɔ́, éyɛ́ émí ná ɖɔ xó tɔn. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é wɛ ɖiɖɔ jí ɖó é kún ná nylá nú mi ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Émí ná gɔ́ alɔ nú mi, amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, ɖó sun ɔ́ é jǎwe ɔ́, é nyí sun ɖé bó ná dán mi kpɛɖé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Hǔn mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó parfum Salomon de Genève ɔ́, mi mɛ nyí Capricorne ɖésú ɔ́, mi ná nyí zǐnzán bɔ é ná nyí ɖagbe nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖo Verseau nyí wɛ ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, é ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ pɛ́pɛ́pɛ́. Nǔ gěgé ná tín bó ná nyí nǔ nyanya bó ná wá tamɛ nú mi. Amɔ̌ é ɖɔ jí mi ní nya yɛ nylankan mɔ̌kɔtɔn sín gbɛzán mitɔn mɛ bónú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, mi ní se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hwɛ kpó é kpó ɔ́, mi ná se miɖée sín gbe bɔ é ka ná nyí awǎjijɛ nú mi. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí nǔ gěgé ná tíin, bó ná nyí axɔ́ alǒ bó ná nyí akwɛ́ ɖé bó ná ɖo te kpɔ́n mi, bɔ è nǎ jɛ bǐbyɔ́ mi jí. Hǔn nú mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ní tunwun ɖě mi ná to miɖée gbɔn ɔ́, bónú wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ní ma xo dó mi byɔ́ sun e jǎwe ɔ́ mɛ ó. Tlala sun e jǎwe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó parfum Salomon de Genève ɔ́, mi mɛ nyí Verseau ɔ́ ɖésú ɔ́, mi ná zán, má mɔ̌ ǎ sun ɔ́ ná dán mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mǐ wá hwɛ mɛ hweví ɔ́ gɔ́n, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖo yě gɔ́n, bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná se miɖée sín gbe gbɔn, bó ná wa nǔ ɖó kpɔ́ gbɔn ɔ́, mi ná xo kan tɔn ɖo égbé. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, é kún ná nylá nú we ɖěbǔ ó. Planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ nǔ e mi lɛ́n bó já bló kpó akwɛ́ kpó ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí bǐblótɔ́, bɔ nukɔnyiyi ná tín nú mi ɖ'é mɛ. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí, bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí liyasun e mɛ mǐ ja byɔ́ din ɔ́, jǔ ɛnɛ wɛ ná syɛ́n ná. Mi mɛ nyí Taureau, Vierge, Capricorne kpó Verseau kpó, midɛɛ mi ná zán parfum Salomon de Genève. Mi mɛ e ka nyí Bélier, Gémeaux, Cancer, Lion, Balance, Scorpion, Sagittaire kpódó Poisson kpó ɔ́, midɛɛ mi ná zán savon Sachel. È sa éyɛ́ 1000 adaɖé ɖo boutique Océan lɛ́ɛ mɛ. Numéro mǐtɔn ɔ́, 94 46 15 75 alǒ 96 44 90 89. Mi ylɔ́ numéro énɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, mi ná jɛ agba mǐtɔn sá. É ná cɛ nú mi.